Assalamualaikum. Hari ini kita mau ngadain acara nyekar nih, Bang. Mau ke rumah sesepuh-sepuh nih. Mau ngajak nyekar kuburan karena ini bulan puasa ya. Kalau yang namanya bulan puasa, kita mau bersih-bersih diri nih, Bang. Nah, ane mau nyamper temen ane dulu dah, Bang Pongkor. Oke, Bang, ya? Ya. Kali baru mau langsung jalan nih. Emang mau langsung jalan? Hah? Gua ambil plastiknya dulu dah. Ambil, ambil, ambil. Panas banget. Aduh. Ya Allah, dibanting pintu. Gue udah videoin tuh. Ngapain dalam? Lah iya kan. Kayaknya kayak nih, kayak apa dah? Ah, Tarzan, Tarzan kota. Kita udah mau aja, kita mau ngapain lagi? Gak boleh kemana-mana, Bang. Pintu di cancel. Panas banget ah. Ya Allah, Gampang obatnya cebok-cebok, Bang. dikasih kode tuh. Cebok di belepetan cebok. Eh, dagang kembang di mana? Di ono, di malam. Hah? Pasar malam nih kenapa kagak? Malam. Katanya di depan apotek abang dagangnya. Apotek aja lu mah dagang. Ah, sengket bisul. Iya. Ini kita kan namanya lagi mau Ramadan nih, Bang. Yang namanya Ramadan. No, Bang Ali ke rumah. Jaga jarak. Bang Ali ke rumah. Bang Ali ke rumah. Jaga jarak, jarak pun baik. No. Bang Ali ke rumah. Bali nyuruh. Nanya mau beli kembang di mana? Kembang paye ada nggak? Kembang. Bang Wakab. Eh, Ya kita di dalam di rumah gua gitu ya. Iya. Di mana nih kita ngobrolnya? Di warung kopi. Di mana? Lah saya yang bayar. Tuh. Bang. Mana? Dibeli dah. Hah? Ada kita nih tuh. Tuh. Mana? Ini mau oh, ini kan di depan. Di sini aja. Ini burung baik bener ini. Burung baik bener. Ah, burung ini burung abang gue semua. Gua mah kagak demen burung, burung gua satu dong bini gua yang pegang. Tapi lu sehat ya, Bu? Alhamdulillah gua sehat. Oke. Itu yang cakep itu. Kita berkenikmatan aja, jangan jangan stres. Ya kata keadaan negara lain begini, yang penting hati sama iman kita jaga. Ah, cakep banget itu. Jangan kayak yang orang-orang orang-orang dah. Kita di sanggar-sanggar kita hidupin. Silaturahmi, jalan terus. Ini maksudnya hati sampai pikiran kita dijaga yang Bang. Tadi helm jatuh. Bang. Ini kalau yang jaga siapa? Yang jaga. Ya Allah punya urusan, ya kan. Kita emang diciptain sama siapa ini? Makanya nih kita nih ngajakin ke sini nih. Katanya kan Bang Ben itu kan dagang kembang. Wah, Kita mau nyekar. Kita ada di rumah barang-barang gue. Gue dagangnya malam. Di mana? Di oh, di pasar bunga lah. Ya, ini di sini nggak ada. Di sini kagak ada di rumah. Kalau ada di rumah repot. Takut anak-anak gua beramar-amrak Yang dekat di sini? Di mana? di gang sebelah tuh. Siapa? Rumah siapa? Rumah adik gue, Ridwan. Siapa? Ridwan Kamil. Ridwan Kamil, keren bener. Oh iya, adik gue. Iya. Iya. Jangan lame-lame dah. Iya. Rumah tangga gue. Kan kita jalan Kita buru-buru tak buru sore. Kalau maghrib ntar di jalan bingung. Iya, kita kan mau kuburan nih. Kita mau doain saudara kita. Yuk, yuk, yuk. Gua liatin anak gua dulu langsung gua jalan ya. Iya, iya. Nih, si Fajri nggak ada palang pintu di main layangan. Fajri udah keseng banget. Udah kayak pulpen hitam. Kan ngambil induknya, Bang. Oh, ini juga mau ini. Barangan banget. Induknya penting. Udah kayak air musola. Oh, sambil dijemur. Ini di mana sih? Mana? Lu apa belum jepret? Lu burung di rumah lu kalau jepret semua kali ya. Daun siri banyak itu makan daun siri. Siri sama jeruk limo. Biarin aja, ya rame. Dapat ini kok. Daripada sepi. Oh, itu. Ya udah yuk kita lihat yuk. Ah, kita jauh-jauh. toko saya ini begini aja nih jalanan. Lah, nih, lu toko lu nggak ada mereknya, yuk? Ah, iya lah. lu. Hah? Gua mah di mana jadi gua mah. Ini ceker pandan nih namanya. Ya, kita daripada iseng-iseng mah begini kecil-kecil. Kan halal kan Bang, kan buat anak. Iya, nih. Namanya ceker pandan. Tinggal gitu. Kalau kagak gitu juga kata bakarin dia. Oh, bakar. Mati orangnya, Itu gidunya hilang. Orangnya mati dibakar. Sekantong berapa duit? Ya sekantongnya 25. 25. Hah? Lu jangan bener aja ngaco Ya, aja lu. ya. Lu ngaco aja dah. Gimana ngaco nih susah kita warnainnya, cuma ombang bisa. Nah, emang ini kembang asli? Asli lo kata kerupuk. Susah tuh cara begini. Ini ada yang putih, ada yang merah. Ini lu cepuin sendiri apa gimana? Emang dari sananya Bang ini kan jutaan oh, Bang mau jadi Ah, gitu. kita warna-warna aja. Kidong kali. Oh, iya. Ah! Lu katanya mau beli. Lu. Lo kalau ke dua kantong, Cing. Dua kantong. Dua kantong. 80. Duit. Oh, banget. Eh, dia tinggal 10.000 nih. Kagak dapet, Bang. Kita kayak banget nih kalau lagi begini lo kasih 10.000. Bang, segini aja dua kantong. Ya modal kan lu mau berapa gini? Hoi, Dua kantong. dua kantong. Sip. Nah, nih dua kantong sekantong lu jadinya. Bisa suruh bikin dua. Segini cukup udah. Udah lah, biarin dah. Satu kober. Dingin. Nggak mau orang lah nih. Oh, ini udah ada. Dua, udah lah. Komplit kemana? Udah, cukup lah. Yang penting makan doa aja. Ini syarat doang. Syarat doang, asal kita udah nengok kuburan cangcang kita. Kita biar supaya kita ingat mati kan begitu. Kita doanya yang penting. Iya. Ya udah yuk. Lah, Lo berangkat lagi? Langsung ke pohon kubur. Lu ngajak-ngajak gua. Mau? Ya, oh nyanyi gua ngapa? Ya, gua duluan ya. Lu ikut ayo. Ya, ikut aja yuk, yuk. Siapa yang mau jagain? Ntar tuh. Lu kan anak gue lu, biarin aja dia nyiin. Udah, Lagi lah lu kayak Ustaz Dikak. Ah, lagunya dah. Panas banget dah. Iya. Apa dah, alhamdulillah yang penting dapet kita. Nih tuh. Kantong. Lu jadi cuma satu doang apa kali ya? Ih, si Benny. Ya udah pecah dua aja udah pecah dua. Panas banget dah. Ini kipas nomor berapa nih? Panas banget ini. Nih, udah kita pecah dua ya kalau begitu ya. Ya udah bang. Dapatnya segini. Ya udah Lu bagi plastik, lu bagi plastik. Hah? Plastik. Ada cari. cari. Lu. Kita bagi-bagi dah. Bagi. Bang Ali Baru mau buat langsung jalan. Hah? Emang mau langsung jalan? Hah? Ini gua ambil plastiknya dulu dah. Udah ambil ini, bang aja ini. Lu minum dulu, minum dulu. Minum dulu, minum. Panas banget. Aduh. Aduh. Ya, tuh. Alhamdulillah kita udah dapet nih. Nanti Bang Ali. kita mau bagi-bagi. Bang Ali di plastik ini ya. Iya. Udah mau asar nih masalahnya. Biar kita masing-masing ke kuburan kita dah ya, ke kerabat kita. Bang Ali, Ya. ini air mawar ada satu. Nah, Iya. Ini buat siapa nih? Buat Bang Ali aja dah. ya udah. Pecah dulu aja. Kalau pecah dua kita potong nih. Jangan. Kalau mau pecah dulu pakai air marjan nih. Wah, enak banget tuh. Eh, gua taruhin dulu dah. Iya, Taruhin dah. Iya, kemarin dah. Iya, jadi gua yang dagang. Iya. Emang kalau bukan ente yang siksa sampai lagi? Ngomong aja lu dong. Yang penting doanya buat keluarga kita. Ini sih tradisi aja sebetulnya. Ya. Makanya jangan lupa kita harus inget nggak mesti harus mau Ramadan aja kita ke kuburan. Udah Bang Ali segini cukup ya. Cukup. Bang Ali jangan banyak-banyak dah. Tuh air mawar bawa dah nih kalian. Udah ya, udah ya. Udah gitu aja. Oke ya. Dah. Udah. Pamit dulu kita. Ya. Ya Bang ya. Oke dah. Jalan dulu Bang. Iya, siap Bang Ali. Makasih banyak. Makasih banyak. Ya, Bang Ali. ya. Bang Boy. Bang Ali, makasih ya. Ya. Salam sama keluarga dah. Siap, Ya, Bang Ali. Bo. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang sini. Lu kok pada pulang? Gimana, gimana? Ya udah jadi gimana? Udah tadi kan udah selesai, udah tutup.